Hello everyone, welcome to Mary Goldie TV. Please, if today is your first time to watch or listen to my updates, don't forget to hit the subscribe button and also remember to press the bell sign. For those of una wey don already subscribe, and to my returning subscribers, thank you so much. I really appreciate each and every one of you. If you never see subscribe, kindly do so. So, my people, this very video wey I carry come here so, e dey very sad and heartbroken concerning wetin dem say e happen to one Nigeria guy wey dey for camp for one city wey dem dey call Firenze for inside Italy. Although in this very video wey una go watch now, dem no really explain something wey happen to the boy, but with the write-up for where I take see this very video, dem say this Nigeria guy commit suicide. Wetin make this Nigeria guy to do such a thing, nobody know. Wetin I really want to make so many people to understand, both the Nigerians wey dey for abroad here and both families wey dey for Africa. I want make the ones wey dey for Africa, make dem understand one thing concerning the struggle, challenges, suffer wey their brothers and sisters dey go through for abroad here, wey be say sometimes when you go even carry phone, you wan call your own family member for back home, you go dey tell them the challenges wey you dey go through, say things no easy. For some of them to believe you, dem go begin dey consider say na make you for no carry them come abroad, na im make you dey talk like that. Even to the extent dem go even want to tell you say if abroad no good, make you return back home, just like that. You wey comot for Nigeria for after many years, because you come try to explain things to your own family members, say things is really tough, things is challenging here, dem go begin dey tell you say make you come back home. If to say money dey, una no know say many people go want to return back to Nigeria. You understand? Somebody wey fit kind of get enough money, wey go fit take kind of start business, e get house, e get everything. E go look the suffer wey dey go through for abroad here, e go look say go no go for am, come no come for am. E go say wetin dey do again? E go want to go. This abroad, e really dey good o, don't get me wrong. But before things go come balance for you, oh, e take God's grace. Many people wey get document for this abroad here, things still dey hard for so many. Not to talk of somebody wey dey for inside camp. Like this very guy now wey dem say e bear RIP. Who knows wetin make am bear RIP? Who know wetin don dey go through, the challenges wey don dey go through on his own? Nobody for him to share it with. Who knows whether no be letter of deportation dem don write give am now, or dem don still refuse his asylum application. My people, honestly speaking, abroad no easy. Who no go no know. If you dey for camp, you no go get freedom to work. In fact, lot of things wey be say dem go restrict you from, you cannot do it. And you go say, okay, maybe one day go better, one day go better. You go spend 5 years, 6 years, 7 years ago. At the end of the day, dem come serve you say, oh, dem refuse your application. Do you know how depressing it is? If you no get strong heart to face some kind challenges, the kind challenge wey get to do with your asylum application, when dem go dey write letter dey give you 24/7, before you go even fall into depression, you no go know. Many people, they don't even have that hope anymore. They are just fed up. They don't even know what to do. So don dey begin, don dey wonder, say, wetin dem come dey do for abroad? Like you say, dem know say na so e go be, dem for no come. I am telling you, look at wetin happen to this very Nigeria guy now. The parents now, they are going through pain. Before this guy come bear RIP on his own. Ah, my people, trust me, this guy might be probably be going through a lot abroad here. No family member, no brother, no sister. If you even get, you get luck. Nobody for you to share your problem to. Make una watch this video. Respect, don't be the respect. We don't do wetin we go fit do. It's okay, it's okay. It's okay, it's okay. Make dem carry am go. Because we don dey talk since 8 o'clock. Mozaba, you are a bad person. See, I don't want to hear your noise. Let them carry this person. Get away, guy. See, you yourself, eh, you are not a true somebody. Yes, na me dey carry am come. Which kind dey say you dey carry am? See, make dem carry am come. See, one day, one day, make you know say, yes. See, this, yes. Iye wari emi no na re wa wa wo. Awa ya ga bodo na wa fi no wa gbe. Since you dey carry video, you no see video. Dem dey take video, say dem don comot. Na now dem dey beat you. Na now dem dey beat you. So, my people, una see say life for abroad no easy. Looking at all those men and women wey dey for inside camp, wey una just dey see for this very video, yes, so just imagine. Na there dem dey o, dem no dey work, dem no dey go anywhere. Na there dem go take give dem morning, afternoon, evening food. Maybe at the end of the week or at the end of the month, dem come still give dem a little bit of pocket money. Inside that place, na you go take see somebody wey don spend 5 good years, 7 good years, 3 good years. Dem no go see sufficient money to take live comfortable. But because of say Oyibo na, they don't even really mind. They treat everybody as human, not like the way wey our Nigeria bad government wey put so many of our Nigeria citizens for this whole mess wey so many Nigerians dey go through for abroad here, wey e come be say today you go just see some of our Nigerian men, ladies, wey dey go through depression, wey dey face lot of challenges because of our failed leaders. If to say Nigeria really dey good, even though say no really dey kind of abroad standard, but they make everything easy for the citizen. Trust me, anybody wey choose to come abroad here, when e go come try am say, ah, abroad, na so e be. The life wey dey here no really easy o. The person can easily have a choice and says, ah, he or she want to go back home. Say after all, despite say the luxury life wey person go live for abroad here, by the time wey you go don take get your document, you fit no live am for Nigeria. But when you work hard there, you get your business, you get wetin dey fetch your money, you go still live a very luxury life. Many people dey for that Nigeria, they still dey make am. Abroad no be really the ultimate. Na just that somebody wey be say they really look at the family background wey they from come, say, ah, if they no make a way to leave that country come look for one way or the other to come still take kind of look for greener pasture here to take help his or herself, to still take help the family. Say his or her own family could go through hardship. Na im dey make so many people dey come abroad here, but so many no know say the reality for abroad here, na who no go no know. Eh? Just see wetin happen to this Nigeria guy now. Probably e don tey wey this guy don dey go through these challenges. E don dey think. E fit be say na the asylum process na im make this guy just say, ah, which one e come dey again now? Go, no go. E go just look at the way wey everything just dey for him. E go say go, no go. Wetin go do? Different thinking go come begin come dey enter him head. Eh? My people, honestly speaking, abroad here e no easy. If so many people know say na so the challenges go be for them, say go really dey tough, many for no even want to even come abroad. I am telling you, when e be say the person wey still get document here, many still dey face challenges. Things no still easy for so many, not to talk of somebody wey be say e dey for inside camp for so many years. My people, anyway, at the end of the day, may God help every one of us wey don make way to enter this abroad here for better life. And the ones wey still dey for inside camp, wey still dey wait for their documents, God go still answer una prayer. Make e be say una go still free one day, una go still comot for that camp. But remember, you have to be strong. No matter the challenges you are going through, be stronger than your challenges. Be bigger than your challenge. Be bigger than your problem. That is only one way wey you go fit take overcome anything wey you dey go through. So, my people, na so I just see this update reach. Na this one na just be a little word wey I just get to pass out to many of una wey dey for inside camp now, wey dey think say, ah, life no easy. Na true, life no easy, but you have to be ready for it. So thank you very much, and don't forget, subscribe, press the bell sign, and see you in my next update.